Hintay man ay nagpasyar apo no ang birbiro kay tinapintas apan pagliuliwan padasin niyo ati apan di barangay Kalungbuyan Santa. Daydayon ita dagiti adonga umili kay tuya paswet ti sabangan iti West Philippine Sea ket pakalalaan kadagiti darakil nga ikan kas iti awawagan da nga Manilad. Napintas sa pagsapulan dagiti apan agliuliw makay ayo pa iti nalamiis apuloy ti angin manipod iti baybay. Isu nga iti maminsan apan nyo panagliuliw apan kailaang iti Kalungbuyan dita ili iti Santa. Tiyempo ti panag-iipon na yun. Dito yung matin nga ato ti maalang talaga ti sida dito yun. Aglalaw kang klase ti sida na. O yun, dadyang may tisurutin da. Ay, ipon na babasit.